Poilano kathang kaitorno belagera hambaya faro tan bagi henba bini jaroi tini haina hai ang norong buskango phainani bagi jora ka hamman kha abon bagi kaitorno belai belegena hambai ti kurungoi tongnai joto ani khapangni ta hube bukhukjong norong belai kena hambai ang tabuk o jorawo norong mankhana khachok baptist fellowship ni nokhlawo sikon sa tini visit thaina bagi phaimani beraitui te mothani borok bahage tonglai hanai tini nukhungo beraina phaimani aboni as jorawono tini noroni buskango phainani bagi jora ka hambo mangkha abon bagi kaitoni belekana hambai jong jotono saimano Christmas ganao phaisok phaikha tei 1 week rok keno Christmas ungoi thangnai aboni bagai sikang bairano norok jotono no Christmas ningai ang wish khlaio kaitor kathang jotono no saklagma kaham toni jathong te khatungmani katal sini Jesu Kristo ni bisingtwi khlai manmani abo sini nukhungo poito khlainai rokni nukhungo te sungsar ganangoi jotoni sakao khakjakma pungroi toni jathong ne tini ang norog baksa kaitoni kokno share khlainani bagai achukjak abo ungkhable topic ungkhable kaitorni kokthai elembak no jong tan bagi porna nang juk khana laikha eba ke jung jotono je saiman mani jorati klai saiman layo te jung bible no tam bagi porna nang ba bahage pori thai abor kubang ma dalbidal jung jotono saimano haifano tini o jorwa ang nor bagi share khainan naima angkha bible pori mani bisingtwi khlai jung tamo expect khlainai ang bible pori o thik no tongo ang phung dipor sairik ang bible pori o phiaba ang pori mani abo bosuk joratui ani lakmao samongo chuk eba ke samongo chuk no jung abor no belai khena saiman thaiklai ne khakao tan bagi hinba jung jara benko rang toni rok benko toni mani yaglo hunke sud mannai sud manka hanke rang ernai barinai hinai khatung lai saya karoi nungya karoi rang puisa rok benko jung dalai mani chugugo amuti khaino je kuno borok sacrifice eba kai umhai klai sanano saya karoi nungano nungya karoi hamjakbano hamjagi hai klai borok sacrifice khlaimani bagai kubangma rang kuri khorok bigra rok borok thinango hingke rang gana rok ungmani no chuknugo tan bagi borok sacrifice khlaika hanba tabuk o jorao ang sana musukmano saya khlai nungna musukmano nungya khlai tongmani bagai ang salsa a sacrifice khlaimani bisingtwi khlai ang salsa nokka hamtangi mannai ang dalan pakani malikni mannai gari gurani malikni mannai nei khatungoi borok seler jagya kosto nangphano nangya hai khlaino borok tongi mano aboni kaisano karon khable there is hope khatung mani tongo buskango kotor manthai buthai jesung sapsa kosto khlaimani aboni slaite kotor khichung manthai manai hinai khatungoi tongmani bisingtwi khlai sacrifice khlailayo sini Tripura hawo karon ang to America London rogobo thangjayaba neke mobile rogo sinuk jawo haipon India o to ang nukha kurung state rogo thangka ang nukha tei Tripura hawo to kaham keno saiman mahima tongo oro to ani asebani ha o hawo ang naini man Tripura hawo sini dopharoni thaniwo ani sakbai thango motui khlaini experience ungjak jung elamak katharno purilaiya hingga ang khakao poriya ngui tongnai rokni bo tamo sanai borok ang dusle bernani musungya haifano tumongno chung o bible pori mani bisingtwi khlaiyi chung tamo ungui man eba ke bible pori mani bisingtwi o bible ni kok thaino poito khlaimani bisingtwi a bible ni kok thai sajak tongmano chung bisas khlaimani bisingtwi khlaiyi chung tamo ungui man abo chung tumongno sawi man ya clear nya hanke chung bible pori ni bagai chung selernai abon bagina a selermani rok chung tini saw jotono salalayo maximum sini Christian rok elembak porna nago nani chung pastor ni khukti khlai deacon ni khukti khlai
motha leaders rokni khukti khlai chung khana layo hai hunphano nog thangoi naidi sini Christian rokni bisingo phano Bible no study khlainai porinai belai khano kom songkhano chung nugo eba kom borokno chung nugo abun bagi norok khanawi tongo jorao belai khano interesting a elembak o Bible porimani bisingtwi khlaiyi chung tamo Wngwi man eba ke boro chung thangoi sogoinai eba ke chung a porimani bisingtwi khlaiyi sini jibono tamo ang abon side khenari nai ang bars tangsa poriano Joshua Swimani bijab chapter 1 verse 8 oro haini suijak tongo o kerong bijab nini bukhukni komawoi ta thangtung a bisingo suijak tongmarokno kaham ke samong khlai manani bagoi hor sal wan sukdi hakese nini samong chanai teisa sanai Joshua chapter 1 verse number 8 number 1 elambak porimani tei a porimano chung poito khlaimani bisingti khlai chung tam Wngwi manai hinba success ongnai jara student porinai rok pori tongnai rok borok bo success ongnani musungo jara unemployed ta phone chakri mania khop MA pass BA pass ngoi tongnai rok B.Ed complete rok eba ke podre pod professional degrees nawi porioi tongnai rok paimani onek balokha chakri mania ngoi tongo eba ke baksake samung rutugui mania kam mania joto borrokno kurung doroner borrokno success manani bagai khatunglayo jara nukhungo tongnai kakai an nukhung kaham ani nukhung ani family no bahike success khlainai busa butui no bahike sabai kok khnari uiti sanai jara bigra folao kesajak ranghok puisani bialo kesawi tongnai rok ke bahike ang yognai success bahike fainai jara business khlai tongnai rok bahike success khlainai a success manani bagai jotono je mantui je siti khlai khaprumai khaisigoi tonglayo tini chung Jisu Kristo no maninai rok Jisu Kristo ni kokru khanai rok thaniwo kaisa greatest news eba ke joton slai kotor kuk kok kaham ungkhable sini elembak katharno porimani salbrum no hnui sawabo din kaisa porikha abonia golo tai sabta kaisa poriyawai tai porikha amutui saya salbrum no hor sal abono pori di sibi saya one suk dini saw one suk de abono pori bekha just reading ri mahai o reading ni kokno saya pori roi nung one suk na o Bible tamosa o kothoma kahamo o elembago o Bible bijabo tamosa bahai ke angdihin bahai ke khlaidihin abono tuye nung salbrum no one suk hanke abono nung salbrum no samongo thepa ka hanke Bible satamnai nung success mani mannai success boroni phaihin ba kaitorni aroni se real success phaisok payo real success soi ni je sini jibon success paibani abo borok ni bisingbi phaimania abo kaitor simiche sini lakmo guarantee to bi phaimano nung ninu fan by klai guarantee ngoi no porikha kaham nung exam kaham rekha haipan kaitor naya hanke nini porimani hinpano bebak no srapsabai no kaitor buksa khlai ro hermano nini building kotor nung tangkha ai success nghanai kaitor musungya hanke srapsabai no bangla korom sai ek bangla kotor phairioi srapsabai no nini gari gura nok phuk bebak no bo komorioi bo khiklai ro hermano porinerok bo haino teijar samong khlainai chung jotono ojorao success ongnani thanga hanke kaitorni a kerong raidao suijak tongmani no khabai khukbai klai ma porina nangnai salbrum no tei salbrum no chung poito ma khlaina nangnai tei salbrum no poito khlaimani bisingti klai as hajak tongmani no chung samongo ma thepana nangnai number 2 engkha Bible porimani bisingti khlai number 1 tongkha success ni life nung tubui mannai number 2 engkhable nung poito no rag riwoi toni mannai rang kumamani no haini hai rang ajina bagai lama rutugoi mano phiaba poito kumaka hanki belai kene danger chung Kristo Jisu no poito khlaimani a poito hunmani a biswas hunmani
a bisasi suno mutango phiaba kubangma chini Christian rong bisingo tongo backslide ungoi thanai rok kaitor kathangno din kaisa borok mothanogo phaiyi girjao phaiyi kaboi kogoi surinai rok bo tongo tini borok khaina hai kifiloi thangai borok tini borni poito komamani no chungnugo tan bagai hinba baksa kaham khlaiyi khabai khukbai no khlai kaitor no poito khlaio hai hinphano borok kaitor kathangni a kok thaino salbrum no poriani bagai kaitor ni kok thaino borok borok a jaga yarung surui tornani loknani bagai borok khatungani bagai eba ke samung nangjagyani bagai abono poriawoi tongoi bo elembagno poriawoi wansugiawoi tongphano eba buini khukdi khanamani bisingtwi phano ang poitono kwchariwoi krakhe tongai manai nei borok khakalailayo nung jesuk borok kahampan ungrathong jesuk no Christian leader kahampan ungrathong nung jesuk chukdai phanungrathong sinai phanungrathong lekha ganang phanungrathong nung tumungno kaitoni kok thayo nini sakno songcharani bagi surungya ngoi tong hunke nini nukhungno kaitoni kok thaini sakao songcharani bagi nung saito gyatai surungya ngoi tong hunke nini poito kumaru ngoi thangnai Bible sahinai kisa tongmani sudase seguitlangjaknai kubang tongnai rokno tei burujaknai osungsaro naini khabang dakuk tei bukukjong ang to khoroksa bigra ebakai rangkok puisa asuk kuri nukhungni borokse ani account rogo agiwo rang rok tani langtango 25 taka rok 30 taka rok hai Nka azora rogo ang tambaga yung hanay statement ng naikhan ke siyo account ni minimum balance rang minimum balance to niya ni bagay abono kat kayo ni siya SARS na wo abo ni bagay mare rang kuri ni bagay rang kisa tongma suda se SARS tan ulo kay kaisa ni account tongma ka abo kay book sa sing thaga 0 phiaba जे बरनि थानायाव रां दङ 10 लक्ष दङ 20 लक्ष दङ एकाउन्ट होनके बरखाय सुथि मानफिउ असुंसाराव नायनि रेखाबां दाखुते बुखुकजों जारा तंनायनि हंगाखै ताइ बुरजागौ बुसागौ बाहायनो सुमसक लायगानके सुमसगौ बुनु डिफरेंट इंटरेस्ट पयलाखे नु रमदे नं सुंसाने जुवाक आराक जावै नुङो फेगै नु तंमा आबो काहे डिग्री आबाय सिमे बर खाकजों दङ मिया गोबां जुवाव थांख्लायनाय जुवा पाइके बरं नाय kubangma dandap tongo bazil tongo podre pod degrees tongo enge sumsokni bo degree tongo mane o je tongo abon sleteno tai bangri tlangtha kahamni bo haino nini poito nung raka hanke kai to ne kok thailo nung aisika hanke bono wan suka hai thalbrumno nung nini thuiblang busakno nung sukjaglak nung nini musukmani roggo nung belaikin sukjaglak nini phan rogdo nung bisas to neglak nini nukhung ne kaham rang khok buisa rok nobo no bukha nung miribor si khlaiglak tan bagi henba kaitur ko thago nung asuke khano nung yafarna musugnai nini somoy no bahai kaitur thano yafarna musugno nini bukha sibina abo saimanai khabang ta hokte bukujong abon bagin or sao chapter 10 verse number 17 room simani kok to no tam honisa hake tabu kothma kaham khanama tuise poito phayo pia kristo no Pirma tuise kothma kaham phayo. Faith comes by hearing the word of God. Poito abo kaito ne kok khnama baisi phayo ni chau. Ega poito no salsari khaini ba kaito no thuya sak singna ble. Ega thuya sak na thaga hanki no thuya sak no kaito ne kok khaino poito ma khlaina nangnai. Poito bahai ke nang khlaina hingkai kaito ne kok thaino salbrun no nung ma porina nangnai. Jefru no porinai, jefru no wan sugnai. Naidi nung sak bo suk jaga haima tongnai sak no ang kaitru taibo kurunga na musugo is ang kaitru je poriman ang khurma musugo asoi thagya ang taibo nangkho bono taibo nangkho ni thaniwa hamjakma khairokma podre pot khlai bosu bangruk no abo soima aboni degree tongo khabang ta khokte bukujong aboni bagino elamba kathar porimani bising diklai nini poitono no bari rimano no jesok pastor ka habne kokno khanadi Phiaba moito narodi ni daily devotion salbrum no Bible no porinani abono wan suknani tapokdi jefruno pokahan ke no kubangma somai no khuyo pan klaimano borokmuni sorongka failure kubangma pastor kaham
guarantee roimaya after 10 years 10 বছর ni yagulo tamoi thangno 20 বছর ni yagulo tamoi thangno sung saimaya fiaba kai to ni kok thai kuno dinu failing ya bok sal brom brom failing ya abon bagi bini kok thai no han kele sung hob ekdom khabera sugoi chung abono poito khlai mano hake boni o kok thayo suijak tongmani a sumai rok aboni ni kopalobo nangmani bisingdi khlai no hamsawai mannai tebno kra khitongai mannai chung khanaka number 1 khable tamo kaitor kok ni kok thai chung salbrom na porimani wan sukmani bisingdi abono samong khlaimani bisingdi chung tamo hungkangke success mano sini life দ্বিতীয় অংশ tamo second অংশ khable tamo sini poito বিশ্বাস taibo ero taibo toro taibo logo taibo yarung suro elam bakathar porimani bisingdi khlai number 3 belaikin important kai to ni kok thain kha sini das heng nini dana nu ma phula nangnai kaham khe kai tor kathang kok khable sini da ada nini da je tuimani elam bangni kok no nung buchi mani bisingtui wan suk mani bisingtui surung mani bisingtui abono tui nung chorsa khlai mani bisingtui buini thane kaham kle surung mani bisingtui suri mani bisingtui sak bo saidok mani bisingtui khlai right doctrine ni bisingtui khlai ta mongoi man kangke nini thanibo a daseng kobuk ngoi tongnai hakita mongnai yago chobak khlainani bagui nung nokhorjak nini sengsi bugya nini yago tuijak mani manoi abusi bugya hakino nini ari rokno bahki mecen nai nini ari rokno mecena thangka hanke ebake nini nukhungno protection khlainani bagui nung musung hanke nini life no protection khlainani bagi musung hanke protect khlainani bagi musung hanke nini career no protect khlaina musung hanke nini job phano no protect khlaina bagi no musung hanke nini yago tui man a seng no khosana nangano a khosama bai simeng galak abo kubuk na nangana kai to kok thale kubuk fiaba nung se bona bosuk jarti kubuk khlai bosuk jarti samung nangjak bosuk jarti nung sagno ya pharjak abo nung ni sagono sungoi de khapang ta khukta bokjong fiaba elamba katharang kha sini da seng a belai kheno phangana au bai kobang mano so protect khai mona abon bagi moi to khlaini re khapang ta khukta bokjong jefru jisu kristo no belogo chapter number 4 mathai simani kothoma kahamo ha nung kai to ni sajlangoi no tongkhe tamoi nung mayok khui tongba 40 din 40 rat o holongno ruti snamoi chadi hani sao jisu kristo bini phanno o jorao I ang fasting tongmani phan bai khlaino domo grigna shaitan ni bosaya ang fasting tongjak 40 din 40 rat ang than kai toni phan tongo ang than kai toni chubamung tongo ang ekdom tabugle ang nono kiriya ni bosaya borong so boforo sini jisu sini role model botamni saba bahani sabo elembago okok tongo Bible ni kokki bosabo elembago okok tongo borok mui sorok ruti bai simi thangya kai tor kothane kok thebaiche thango abon bagi rung jefro ni nukhungno manchiri na bagi thangtaniwo nini mo thana manchiri na ni bagi nini self no nini individual life no protect khlaina ni bagi tamo hunba no o jorao hunke kai tor kok thaino belai belai bukhau koplum khetona nango jefro bukhau koplum moi tong khan ki jefru ni thani belok mani phayo elemago suijak tong shaitan no ani lagmo koplai ngi miya subai jisu kristo ani bisingo tongna bini fola kathar jisu kristo rohormani bini mungti phaibani o fola kathar ani bisingo tongo ang o sungsar bebak phanganang mislai abositebo koplai no kai to kok thaibai khlai kubang ma hamyane nung mecheni mannai o kubang ma chugya rokno kubang ma temptation belok jangmung rokno nung abai khlai kasoi nung mannai aboni aglo tai gaisa point abong khable bobokhan ba elamba katharno chung porimani bisingti khlai chung sumsokni yakni yogoi tongoi mano kati oi tongoi mano abon bagi git songita 119 ni 11 ebake Psalm number 119 verse 11 tamnisa
nono kebengoi sumsok khlaijak ya tuikhe ang nini kokno bukhao chukha nini bukhao salbrum no kai toni kok thai koplo mungoi tongkha hanke suoi toni mani bisingtwi khlai borom khlai mani bisingtwi khlai nung sumsok khlainani no kirinai tai sumsok go nung kasunani bagai mesenani bagai belai ken phan mannai nini bisingo kai toni kok thai koplo mungoi tongmani bagai nini bukhao nini a bukha bisingo kai toni kok thai koplo mungoi tongmani bisingtwi khlai nini bukhao shaitan te habdani bagi jaga manglak aboni bagi no oro sawahainai nono kebengi sumsok khlaijak ya tuikhe angni ni kokno bukhao chukha khabang ni takuk te bukhuk chong chung sumsok no mecenani hinke o sungtani podre podbelok mani no amjok mani no bayab hamyani katinani bagai borok hamyani yakni kati tongnani bagai bukha bayawi tongnani bagai kiriyawi tongnani bagai depression yakni yogani bagai wan sukba sitrani yakni yogai tongani bagai nung nini kaito ni kok thaino elembak ni kokno bible ni kokno bukhao masuna nangnai jefur nung chuoi tongkha hanke nung ko bango sungsok no nung mechenei nung ko plai ke nung tongai mannai pai thago kaisa sanamo chungo a last point abung khable elembak katharno chung porimani bisingtwi khlai salbrum no chung bono wan sukmani bisingtwi khlai sini jisu kristo no chung taibo ganao ki chung nukne bono chung taibo sini oi mannai romdi baksa o video nai tongnai rok ana siniana phiaba je borok ani ganao tongo je borok ba malai tongo o borok kintu norok ni slai botaisa siniwano tan bagi hinba bo ang bai tongmani bagai malai mani bisingtwi kok samani bisingtwi khlai boni ni slai boano taibo sawi mano abon kare ang to khoroksa kaijak tabuk ani takhuk bukhuk song ani bayap kiching song ano saiman man slai ani hi khanjaknai ano taibo sawi mano hai ariba tabuk thik om hai keno chini jisu kristo je fru nu jisu kristo bai nu bono sili sini wo nu kristan ning engkha kile kristan no nu poito khlaini borok no hai hunphano nongni সময় no bono riyangoi tong hunke bobai no hor sal purungoi tong hanke bini musuk mano no baige saiman sunai ba tabuk romdi je borok ang bai gana kuk khlai tongoi tongnai salbrum no hor sal tongoi tongnai ani hik bose jo tonisla ani bukhani kok no sawi mane osungsa hanke tabuk chini kaitor obo haino nong hor sal tumung no kaitor jisu kristo ni kokno bukhao chuoi tongkha ke puri woi wan sugoi nung tong honke bono tui nung taibo nung gana rung thangoi tong honke bono tui nung taibo khasugoi taibo nung bono somoi riwoi kok sawi tong honke nung bono taibo sinoi mannai jefur bono kaham ke sininai bukha milinai bini kokno nung bujinai nini kokno buji kahanke a jorao tamo hanba jungo sungsaro sini mani bisingtwi bukhatoi rang rigradi hingkangke rang nawi mano sinia borok ni thani thangi no ada gasa thangi Delhi rogo Mumbai rogo thangi sanai no ba takhuk ano rang haula rigradi 10,000 nono riglak nini sini mani borok hanke nono rinai kai tor kathangno to nung siniwo phia bosuk jorti nung sini abo kai tor kathang elambak ni kok do nung pori mani bisingtwi boni thani unu somoi rimani bisingtwi bobai somoi spend khlaimani bisingtwi kok samani bisingtwi bini musuk mawo tongmani bisingtwi khlai kok thaini bisingtwi khlai nungmo taibo kaham ki sinoi mannai ang kha khlaio a pasta point no tomung no chung meditate khlaiga hanke o point chung bukhao moitona ro hanke ang kha khlaio chung elembak no bible tai porna bagi bukhao uyungnai bible miss khlaina bagi chung muchunglak tan bagi hinba nung tini kosto klai phano no porikha sacrifice khlaiga as sacrifice khlaimani ab magana thangyani bagai no khatungnai tomungo nung nini sacrifice khlaimani yaglobo manthai buthai kuringi tong hunke nung porina bagai definitely nung selernai as selernani ab kubui bukhabai khlai nung ei ango kok poito khlai baige saimanai abonini samungo nung salbrum na pori na poria nung bukhok bai kosi semano
nini tomong bai nini life bai bosu garte abon accept klai phairu chung challenge chung thangna kaitor kok thai beklai au kaitor nini kok thai nango ani life ho ang nono nango borokmuni sorok felingo piano felinga borokmuni sorok tini kaham 10 boson yagulo hamyangoi thango kok rumani felingoi thango piano felinga abon bai kaitor kathang salbrum brumno no ana phandrja siri o December season ole hakyang nono katal kan bukhawa asairi nani katal kan ni kokdo khanani ang poito khlai o jarao success mani ani life of success aboni ni bisingtwi khaiji phaimansi nai ani life of poito torna lognani nungwe kurungmani bisingtwi nini elambago salbrum no kosomani bisingtwi se ani poito le ersi nai au kaito nung simino eri mannai nung simino ani poito no thangsari toni mannai tekebo phono mania au kaito nung se ani da sengkubo nini kok thaire mani abo se ano ban chiri nai ano borok hamyani yakni ka tiri nai ano podre pod hamyani mutai hamyaroni yakni podre pod borok sitra rogni yakni nu ano fiogoi ton nai abo nini kok thai abong khani da seng au kaitor nini adya da sengno ang salbrum no khosawai tiar ki tongai mane suri di abo no salbrum brum no tai kubango sumsok lalasi jung yogoi mei akhabani takok tai bukok jong belai kena naithok belai kena tongthok au jotoni bukhawono a jinisle tongo phiaba aboni bagino kaitone kok khene chung bukhaw solayano kaitor nini kok thai simisi ano sumchok ni yakni bantiri nai nini kok thai simije sumchok no mecheni mannai ano kuplai khe kathar ke kaham ke nungbai romjak na tui khai toni manele nini kok thai kubu simisi paitha gongkha subrai nini kok thai ni bisingtui nini mukhangna no tai phunokdi no tai saimana ni bagana phandudi nungbai tai kurungi mana ni bagana phandudi ang saimaka subrai nung sane lakman bubagra ang poito khlai nor salbrum no a pasta poino suri kahanki norok kaitone kokte porimani jaga taibo encouraging nai taibo pholawo thangsanai definitely sini life o taibo chung sanai tei cha sanai kaitor bine kokthai ni bisingti khlai sini saga hamar ko pum khlai di thong